Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Акурорттә аамҭа ааигәахара, асоциалтә цхыраагӡа, акадрқәа уҳәа зынӡа 39 зҵаара рҿынӡа ирыхәаԥшын аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Ихыркәшоуп Очамчыра араион аҿы еиҿкаау арҿиаратә коллективқәа аиашьаратә республикақәа рахь рныҟәара. Имҩаԥысит изаамҭанытәиу аминистрцәа реилазаара аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 39 зҵаара. Акурорттә аамҭа ааигәахара, асоциалтә цхыраагӡа, акадрқәа рызҵаара уҳәа атемақәа еиуеиԥшымызт. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аминистрцәа реилатәара хацыркын акадрқәа рышьақәырӷәӷәара азҵаарақәа рыла. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп Тигран Делибалтиан. Гурам Ԥсардиа дҟаҵоуп аминистр ихаҭыԥуаҩыс. Агазеҭ «Аԥсны» аредактор хадас дшьақәырӷәӷәоуп Владимир Қагба. Акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа аминистрцәа реилазаара ахь иӡыригеит 2016 инаркны 2020 шықәсанӡа аԥхын аамҭазы ишьақәыргылоу аусмҩаԥгатәқәа. Аминистр иажәақәа рыла, сынтәатәи акурорт аамҭазы ҳтәыла ҟаԥшьара ҳәа иаараны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Атуроператорцәеи сареи имҩаԥаҳгахьеит аиԥыларақәа жәпакы уи азҵаарала. Асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи хиоуп аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы. Хшыҩзышьҭра аҭатәуп ҳтәыла асанитартә ҭагылазаашьа, иҳәеит Автандил Гарцкиа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, иаарласны имҩаԥысраны ишыҟоу иниҵыху аилатәара акурорт аамҭа азҵаарала. Иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳтәыла иаҭаауа асасцәа араҟа аԥара аанзыжьуа рыԥсшьара аамҭа ибзиан ирхыргарц азы. Аминистрцәа реилазаара адгылеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа аҵарауаа ақәыԥшцәа имҩаԥырго аҭҵааратә усумҭақәа рҿы афинанстә материалтә цхыраара реиқәыршәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков иазгәеиҭеит аҭҵааратә усурақәа рымҩаԥгаразы ишазалхыз апроект. Аҳауа аҭагылазаашьа аҽеиҭакрақәа ианызаауа аӡиақәа реиқәырхаразы, аԥсуа аурыс жәар аиқәыршәаразы уҳәа еиуеиԥшым атемақәа рыла. Абарҭ апроектқәа сынтәатәи ашықәс азы аҳәынҭқарра аганахьала ирзоужьуп 19 миллион мааҭ аԥара. Аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылеит ақәҵара атопограф-геодезиатәи акартографиатәи усурақәеи адгьыл акылҵәареи рымҩаԥгаразы алицензиа рыҭаразы. Ацәажәара ахылҿиааит арыжәтә џьабареи ауарашеи аспирти рыҟаҵаразы алицензиа азоужьра. Аминистрцәа џьоукы иахәҭаны ирыԥхьаӡом хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа зыӡбахә ҳамоу арыжәтәқәа рыҟаҵаразы аршаҳаҭга рыҭара. Аха аилацәажәара ашьҭахь уи азы ақәҵара рыдыркылеит. Убри аан аминистрцәа еиҭа аус адулатәуп ҳәа ирыԥхьаӡеит арыжәтә џьабареи ауарашеи аспирти аҳәаа рахыгаразы азин ҟазҵо ақәҵара. Ари азҵаара иахәаԥшхоит иааиуа аилатәараҿы. Аминистрцәа реилатәараҿы иалацәажәан ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәылацәа гәыԥҩык есымзы асоциалтә цхыраагӡа ҳасабла аԥара рызшәара. Ианвар 1, 2017 шықәса инаркны Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәылацәа 17-ҩык ирызшәалахоит 2-2 нызқь мааҭ. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы иахәаԥшит иара убас адгьылқәа рызҵаара. Ԥҵырсха, Лӡаа, Анхәа иҟоу адгьылқәа ақыҭанхамҩатә категориа аҟнытә ииагоуп анхарҭатә ҭыԥқәа рахь. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавказ аҭышәынтәалареи аҭынчреи рзы 35-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы ақырҭуа делегациа аԥсуа дипломатцәа ирырҭеит ҳаамҭазтәи атехнологиала аус зыдулоу архивтә шәҟәқәа рыхҩыла. Урҭ атәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра иаҭоуп. Аматериалқәа рыхәҭак Аҟәеи Афон Ҿыци Гагреи ркинохроникеи ртехникатә документациеи рахь иаҵанакуеит. Адәныҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит, акыр шааҵуа Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны архивтә документқәа рыхҩыла аиуразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Убас 2013 шықәсазы раԥхьаӡа акәны 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аԥсны аҭоурых иаҵанакуа архивтә документқәа рыхҩылаақәа шроухьаз Женеватәи адискуссиақәа ирылахәыз ақырҭуа ган аҿынтә. Аҟәа ақалақьтәи еизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа рнапынҵақәа нап адыркит. Аҩбатәи аилатәараҿы иалырхит адепутаттә комиссиақәа рнапхгаҩцәа. Ақалақьтәи еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс далхуп Мизан Занҭариа. Очамчыратәи жәлар рыкәашаратә ансамбль «Абжьыуаа», аетнографиатә ансамбль «Ерцахәи» агастрольтә программа рыманы ирҭааит ареспубликақәа Ҟабарда-Балкариа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Адыгеиа. Ҳаиашьаратә жәларқәа рҿы агастрольқәа шымҩаԥысыз иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аԥснытәи ансамбльқәа Нхыҵ Кавказ ргастрольқәа хацыркын Ҟабарда-Балкариа Нальчик ақалақь аҿы. Аҭыԥантәи академиатә ансамбль «Кабардинка» иатәу акультуратә хан аҿы ҳакәашацәеи ҳашәаҳәаҩцәеи рҟазара иахәаԥшырц инеиз рхыԥхьаӡараҿы иҟан жәлар рҟазара абзиабаҩцәа реиԥш уи знапы алаку апрофессионалцәагьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ахәаԥшцәа дыршанхон Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәыуа напхгара зиҭо ансамбль қәыԥш «Абжьыуаа» инанагӡоз акәашарақәа. Иазгәаҭатәуп ари ансамбль арепертуар ишеиднакыло Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәаԥшцәа бзиа еицырбахьоу амилаҭтә кәашара «Симд». Иара убасгьы аконцерт иахәаԥшырц иааиз гәахәара дула ирыдыркылаз акәашарақәа иреиуоуп ансамбль «Абжьыуаа» инанагӡоз акәашара «Аиааира». Иара иаанарԥшуеит ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи аамҭа ианҭагылаз ҳаиашьаратә жәларқәа иҳарҭаз адгылара. Аконцерт араҟа имҩаԥысуан ныҳәак аҳасабала. Акәашарақәа рыбжьара еизаз рҿаԥхьа иқәгылан Аԥсны жәлар рартист Константин Ченгелиа напхгара зиҭо аетнографиатә ансамбль «Ерцахә». Ари ашәаҳәаратә ансамбль еиднакылоит Аԥсни уи анҭыҵи зыхьӡ ахара инаҩхьоу ашәаҳәаҩцәа. Дара ҟазара ҳаракыла инарыгӡоз ашәақәа ахәаԥшцәа агәахәара шырнаҭаз дырҵабыргуан акраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Абас ала, Ҟабарда-Балкариа аконцерт мҩаԥганы Очамчыратәи ансамбльқәа амҩа иқәлеит Аахыҵ Уаԥстәылаҟа. Агастрольқәа хыркәшан Ареспублика Адыгеиа ақалақь Маиҟәаԥ. Иахьа абас еиԥш. Аха ҳаигәныҩрақәа ари ала иаанкылаӡом. Ҳара ҳаԥсуаа жәлар, ҳадыга жәлар, убра ашәа, ҳиааира ду иазку акәашара аҟны иалоу ажәақәа, убрагьы асцена аҟынгьы убра иара ихаҭа сара убра еибаҳҳәеит, убра иҳәеит, ажәақәа адыга, абхазиа ҳәа еицны иахьцо, иҳәеит, уигьы аума аӡаҵанакуеит, ҳшеицугьы удыруеит, еснагь ҳшеишьцәоу удыруеит ҳәа, убас еиԥш апоет ду ииҩыз ажәақәа. Абас еиԥш ҳаигәныҩлоит, ҳаибабалоит урҭ, нас ҳара аџьабаа сценак аҟны еицаҳбахьан, аԥхӡы еицкаҳҭәахьан, ара аҷкәынцәа ахатәрақәа ыҟоуп, акәашацәа дуқәа, абра иҭабуп ҳәа ҳарҳәеит зегьы, абас ала ҳажәлар зегьы ҳҭагылазаашьа бзиахо Анцәа иҟаиҵааит, аҟазара иазҳалааит, аҿарацәа аманшәалара рымазааит, абас абри еиԥш иҟоу аус дуқәа ҟалалааит, абас еиԥш иҟоу рыла имҩаԥысааит рыԥсҭазаара зегьы. Очамчыратәи ансамбльқәа Нхыҵ Кавказтәи ргастрольқәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Алиас Қәарсаиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литературатә кабинет имҩаԥнагеит аҵарауаҩ, ашәҟәыҩҩы, апоет Борис Гәыргәлиа игәаларшәара иазку ахәылԥаз. Арахь иааит аҵарауаа, ауаажәлар, апоет иуацәа, иҭынхацәа. Ажәабжь ацылҵоит Милана Адлеиԥҳа. Аҵарауаҩ Борис Гәыргәлиа изкыз ахәылԥаз аламҭалаз минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Борис иԥа Абзагә Гәыргәлиа. Анаҩс еизаз идырбан иара изку авидеоанҵамҭа. Ауниверситет астудентцәа апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иажәеинраалақәа ирылхыз ашәақәа нарыгӡеит. Иҩымҭақәа рҟынтәи ирзеиҭаҳәан ажәабжь кьаҿқәа. 40 шықәса инарзынаԥшуа ауниверситет аҿы аџьабаа збахьаз, зыуаҩреи зыламыси, заԥсуареи ҳаракыз Борис Гәыргәлиа илитературатә классика атематика ҭбаан. Иазгәаҭатәуп аԥсуа литература аӡыргараҿы илагала шырацәоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы, апоет, аҵарауаҩ Борис Алмысхан-иԥа ирҿиаратә мҩа. Ас еиԥш иҟоу аԥсуаа иҳалиааз, зыламыс цқьаз, зыуаҩра ҳаракыз ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, ажурналист, арҵаҩы, уи изын иуҳәаша ажәақәа акырӡа ирацәоуп. Иарбан ганзаалак ауаҩы иҿырԥшыгоу, иарбан ганзаалак узҿыԥшша ауаҩы даныҟоу, аҳәарагьы уцәуадаҩхоит. Аҵарауаҩ, аԥсуа шәҟәыҩҩы, апрозаик Борис Гәыргәлиа раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Анапыразқәа» ҭыҵит 1961 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы. Убри инаркны ирҿиамҭақәа лассы-лассы акьыԥхь рбо иалагеит Аԥсны ажурналқәеи агазеҭқәеи рҿы. Апоет ирҿиаратә мҩаҿы апублицистикеи алитератураҭҵаареи аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылоит. Астудентцәа, аҿар изызҳауа ҳажәлар рҵеира ирылазааӡоз, дара убарҭ излеиааӡоз ирхаҭарнакуп, сыруаӡәкуп саргьы, ирҵаҩыс дсыман. Акгьы ҩбагьы ҳаԥсуа милаҭтә литература, ҳаԥсуа милаҭтә ԥсахьажәа арҿиаҩцәа ахатәрақәа ҳәа иԥхьаӡо, аӡәы иаҳасабала, аиашазы, ауаҩы инагӡаӡаны ақәра заҭәеишьахьоу ҳәа дыҟамзар акәхап, хымԥада, аха аиашазы иӷәӷәаӡаны зҭыԥ ҭацәу ҳәа ззаҳҳәаша иара арҵаҩра аганахьгьы, ҳлитература амаҵ азураҿгьы. Иажәа ҳҳәалоит ҳажәа иалаҵаны, афоризм ҳасабла иаҳзынхаз иахьа ҳажәаҿы, исымҳәар акәын, аха исҳәазааит ҳәа. Ҟазшьала иқьиаз, згәы ҭбааз, заԥсуара раԥхьа изыргылоз, еснагь зыпату ҳаракыз ашәҟәыҩҩы Борис Гәыргәлиа игәалашәаратә хәылԥаз хыркәшо уи аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит аԥсуа литература арҿиареи аинтеллигенциа рыгәҭаҿы иааникылоз аҭыԥ. Зны даасыдкыланы исеиҳәеит, ажәеинраалақәа уаҩуеит ҳәа саҳаит, акы иадамзаргьы усзаԥхьа, иҳәеит. Сара убыс убри аҩыза ажәақәа сеиҳәеит, аԥхашьара сылан, саԥхьарц сҭахӡамызт, аха иара иҟазшьа убас иҟан, ииҳәазгьы неигӡон, ауаҩра дугьы илан, иажәақәагь хаан, нас сџьыба иааҭызган бӷьыцк сизаԥхьеит. Уаҳа ажәак имҳәаӡеит, ашьҭахь дрыԥхьеит. Аҵарауаҩ Борис Гәыргәлиа машәырла иԥсҭазаараҿы ахҵәоит 2012 шықәса рзы. Иара иахьа иԥсы ҭаны алитература далагылазҭгьы 80 шықәса ихыҵуазаарын. Милана Адлеиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит аԥсуа режиссиор қәыԥш Наур Гармелиа ифильм «Ацҳа аӡыргара». Иара Санкт-Петербургтәи акинои ателехәаԥшреи руниверситет дастудентуп. Уажә ааигәа авторс дызмоу афильм «Ацҳа» аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Аурыс драматә театр ахыбраҿы аимадара «Мобаил» абзоурала аԥсуа хәаԥшыҩцәа раԥхьаӡа акәны идырбан Наур Гармелиа ифильм «Ацҳа». Уи аԥхьарбара аҟынтә Амра Амҷыԥҳа ланҵамҭа. Аурыс драматә театр ахыбра иазкӡомызт аԥсуа режиссиор қәыԥш ифильм «Ацҳа аӡыргарахь» иааз ахәаԥшцәа. Урҭ зегьы реизара игәы хыҭ-хыҭуа илаԥш ахигон арежиссиор Наур Гармелиа. Ҭабуп шәахьымҩахыҵыз. Акиношәыхьаҩцәа рҿы ирҳәоит, аекран убз уже адҿаҳәалаӡом ҳәа, убри аҟынтә сыбз аҿасҳәалаӡом, шәааи акино ҳахәаԥшып, ҭабуп. Афильм асиужет ала, 10 шықәса зхыҵуа аҷкәын иаби иареи еицынхоит қыҭак аҿы. Аб дычмазаҩуп, аха адгьыл дықәаарыхуеит, арахә анҵаны ирымоуп, ашә хырхуеит. Аҷкәын аџьармыкьаҿы иҭиуеит ашә, уахь данцо дырроуп ацҳа. Уи ацҳа афильм аҿы асимволтә ҟазшьа амоуп. Аӡ ду урызго мацарам ацҳа. Ацҳа иҩнашоит ҩ-дунеик. Аҷкәын иаби иареи ахьынхои, егьырҭ ицәтәыму ауаа ахьынхои. Даара угәы ухьуеит абри афильм анубалак. Аԥсуара иазкуп иара, абри ажәытәан нас иаҟаз ауаа рхаҿсахьа ааԥшуеит. Аха хәыҷык иӷәӷәаҵәҟьаны угәы унархьуеит иара. Ихьанҭоуп. Алаӷырӡ ҟамлакәа иҟалаӡом, изгәалашәо аибашьра. Даараӡа сгәы иаанагоит, ирықәҿиеит ҳәа иҟарҵаз, аринахысгьы ақәҿиара дуқәа рыдысныҳәалоит. Иара аҷкәын баслахәтәуп, ҳаргьы ҳбаслахәтәуп. Афильм, са ишызбо ала, абри ухы, угәы, уда, ушьа иҭысуеит цәгьала, уарҵысуеит. Даара ибзиан иԥшаауп ахы, ахьӡ, излазбо ала. Сара афильм схы-сгәы иҭысит, иҵегь азхәыцра сҭахуп. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп «Мобаил» ахаҭарнакцәа. Аҩыза аҟазаҩ дыԥшааны аҭагылазаашьа ахьирҭаз, ацхыраара ахьирҭаз, аԥсуара ацәа хаҵаны Урыстәыла еилыркааратәы ҳарҭгьы ҳгәы аҟынӡа алаӷырӡқәа ааит азал аҟны. Афильм аҿы иҟаӡам адиалогқәа. Арежиссиор Наур Гармелиа аицәажәарақәа рыда акино убас аҭыхра илшеит, ажәақәа анымыцхәу аҵакы аилкааразы. Афильм аҭыхрақәа мҩаԥысуан Гәыԥ ақыҭа, Тҟәарчал, Аҟармара. Уа инхо ауаа роуп афильм аҿы ихәмаруагьы, профессионалтә актиорцәа. Сара сандухалак, алаԥш акино ҭыхра сҭахуп. Аҵак ҷыда аман арежиссиор изы иусумҭа Аԥснытәи ахәаԥшҩы ишидикыло. Са сзыҳәан ихадан, еиҳараӡак исзыхадан Аԥсны азы ахәаԥшҩы ишидикыло. Сгәы иаанагоит, ауаа ибзианы ирыдыркылеит. Насгьы аԥсацәа иаҳдыруоуп, иаҳбо, егьи даҽа ҳәынҭқаррақәа рҿы анахәаԥшуа, даҽакалоуп ишрыдыркыло, убри збар сҭахын. Иара аҭоурых исхәыцыз ауп, уи заҟаӡамызт, аха схәыҷра сгәы иҭаз акәын иаасырԥшырц исҭахыз, сцәанырра. Афильм аҭыхрақәа рхыркәшамҭаз аимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ирыдҵаалаз Наур Гармелиа ацхыраара ирҭеит уи аӡыргареи аԥхьарбареи реиҿкаараҿы. Аԥсны аҟазара злоу аҿар рыдгылара хықәкыс измоу аимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит зҟазара уазҿлымҳахаша аҿар ишрызҳауа ҳтәылаҿы. Уи изы аԥхьарбара, аиҿкаара ҳаналагоз ҳгәы иаанагаӡомызт абас хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҳшымҩахыҵуаз. Аҟәа иҟоу азалқәа иреиҳау иреиуоуп аурыс театр азал, аха уигьы азымкӡеит, ҵак ду амоуп абас еиԥш иҟоу арежиссиор қәыԥш, абри аҩыза аҩаӡарахь дахьнеихьоу, анаҩсгьы изеиӷьаҳшьоит хымԥада ақәҿиара дуқәа. Афильм «Ацҳа» макьана ателехәаԥшрала адырбаразы азин ыҟаӡам. Шықәсык аҩныҵҟа уи ӡырыргалоит еиуеиԥшым афестивальқәа рҿы, аха уажәнатә еилкаауп уи азҿлымҳареи ақәҿиарақәеи шазыԥшу. Мызкы аԥхьа Наур Гармелиа иусумҭа аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит Ханты-Мансийск имҩаԥысыз акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Амра Амҷыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи аҩуа ҳауԥха. Уи иабзоураны аҳауа ԥхара аҽаԥсахоит, уахынла 14, ҽынла 27 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп аԥшаласра ахырхарҭа 5-7 метр. Аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градуск, ҽынла 18 градус рҟынӡа, Ԥсҳәы уахынла 6 градуск, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 9 градуск, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 12, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 25 градус, аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 24 градус. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 12 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара аԥсыҽуп, 65 сантиметр ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, шьыжьнаҵы амшын аҟны ацәқәырԥақәа мчыдазар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиӡом. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.